Ramazan ayı epiñiz içün hayırlı olsun. Saatlerde on beş 30, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 830-ncı künü ketmekte. Bu saatqa olıp keçken vaqialarnen tanış etmege azırmız. Bağçasaray rayonınıñ Krasnıy Mak köyünde 54 yaşlı İsmail Mustafayevni yaqaladılar. Tünevin sabadan onıñ evine otuzğa yaqın rus silâlı askeri basıp kirgen. Bu aqta uquq qorçalayıcı Abdureşit Cepparov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, sebebi sanki Mustafayev 2012 senesi orman pıçuvı işine alâqası olğan. Evelsi o ormancı olıp çalışa edi. Lâkin neçündir ötkerilgen tintüvde diniy kitaplarnı qıdırğanlar. Neticede üç benzinnen çalışqan pıçqı ve Mustafayevni yaqalap politsiya bölügine alıp ketkenler. Andan o tek aqşam çıqıp oldı. Onı qanunsız orman pıçuvında şekleyler ve Qırımnı terk etmege yasaq etkenler. Задержан в 7 утра, в 7.30 был, начался обыск, завершился в 9 часов. Задержан э, Мустафаев Исмаил Серверович, 62 года рождения. Задержали под предлогом того, что якобы там была незаконная вырубка леса. Где-то было давно-давно, в 2012 году. Дело было открыто, оно закрыто, и вроде бы все прям. И тем более это не его участок был леса, он, он, он лесник в прошлом. Приехали много людей, ОМОН, машина ОМОНа КАМАЗ, потом еще эти «Газели» и прочее. В общем, около 30 получается человек. Маски, автоматы, как обычно, обыск искали какую-то литературу. Представить пытается ну, обычный человек там ходит по пятницам на намаз. Три бензопилы, описали там, не знаю, там хозяйство его, пока вот все, что взяли. Литературы, понятно, никакой не было такой. Быть не могло, он как бы не относится никаким ни групп. Было жестко, они запрещали говорить в доме на своем языке, на крымскотатарском. Непонятно были команды, то лечь, то там сесть, по-всякому. Ну, наручники не одевали, но как бы там ни было, все это было достаточно грубо и некорректно. Yüzüm yaprağı içün 5000 ruble para cezası. Böyle miqdarda cezanı Sudaqnıñ Yañı Male köy qadınlarına belgilegenler. Bu aqta öz Facebook saifesinde siyasetşınas Lenora Dülberova yazdı. Onıñ sözlerine köre, qadınlar sarma yapmaq içün yüzüm bağına yapraq cıymağa barğanlar. Qadınlarnı sanki yüzüm bağında, yüzüm bağına büyük zarar ketirgeninde qabaatlağanlar. Aluşta kommunistlerine deputatnen körüşmege bermediler. İnsanlarnı yaqalap politsiya bölügine alıp kettiler. Şeer şurasınıñ kommunist fırqa deputatı Pavel Stepançenko ile körüşüvge 50-den ziyade onıñ tarafdarı toplaştı. İnsanlar yerli akimiyetniñ siyaseti ve yalı boyunda attraktsionlar yerleştirilgeninen memnün degiller. Lâkin politsiya körüşüvni qanunsız miting kibi tanıdı. Teşkil etken deputatnı yaqalamağa tırıştılar, toplaşqanlar ise onı politsiya pancalarından qurtarmağa istedi. Neticede em deputatnı, em de bir qaç iştirakçini yaqalap politsiya arabasına taşladılar. Мне э, сотрудники правоохранительных органов сообщили о том, что митинг запрещен, при этом не предоставили мне документов. Но, тем не менее, не будем с ними ругаться, пускай послушают нашу встречу, да, может быть, тоже примут правильное решение, что милиция с народом, полиция. Получается, вы совершаете нарушение 54-го федерального закона о собрании общественных Вы, вы митингов и превышаете пикетирований. свои полномочия. Я вам разъясняю ваш... э, Не надо мне сейчас. разъяснять. А люди хотят общаться. Дайте народу сказать, чего вы его боитесь-то? Пожалуйста, я прошу вас пройти со мной. Я никуда не пойду с вами. Зачем мне с вами куда-то идти? Зачем мне куда-то с вами идти? Угомонитесь вы, кто идет? Я никуда не хочу. Бери свою руку. Отойдите. Отойдите. Все в сторону. Идите. Отойдите в сторону. Безобразие! Свобода слова! Где свобода слова? Смотрите, смотрите, смотрите! Незаконно, ни за что! Все на камере есть, незаконно и ни за что! Что вы творите? Бандировцы! Девочки, давайте все напишем на Что, мне начинают угрожать и бить меня. Мне по ноге мне бьет ногами своими. Телефон забрал, бьет ногами меня. Как же вам не стыдно, а? Как же вам не стыдно? Что творите? А? Милиция называется, вместо того, чтобы людям помогать. помогать. Вы что творите? Вы что не видите, что на набережной творится, а? Стражи города. Вы что, вы не видите, что на, на набережной творится? К нам никто не хочет ехать. У вас совести нет. Давай, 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 Этот человек вызван в городдел для Правильно. опроса. Ну, вызван. Ну, а встреча с депутатом, встреча с Доставлен, депутатом, потому это что он можно избегал. проводить? Belli oldı ki, yaqalanğan deputat 2014 senesi Qırım işğali vaqtında yarımadağa rus dünyasını davet etip qarşılağanlardan biri edi. Buña baqmadan Stepançenkonı rus politsiya hadimleri yaqalağan soñ köteklegen. Bu aqta o politsiya bölüginden çıqqan soñ bildirdi. Politsiya bölüginde o 7 saattan ziyade bulunğan. Повалили на пол, стали меня ногами как бы вбивать под сиденья. Вот э, несколько раз ударили по левой ноге, значит, ударили по яйцам один раз, значит, э, затем привезли сюда, не давали мне э, позвонить адвокату. Значит, э, через три часа мне удалось э, связаться э, э, с присутствующим на данном мероприятии. Они позвонили адвокату, адвокат приехал. Значит, он ме- меня проконсультировал. Значит, э, з- затем следующее было нарушение. Меня удерживали более трех часов. Меня, меня удерживали 7 часов. Э, Значит, мне удалось позвонить в дежурную часть 102, сообщить о том, что меня удерживают более трех часов. Значит, э, ну и не прошло 10 минут, п- прибегает один из руководителей э, данного отдела э, с криками, как вы допустили, что у него в кармане есть телефон. На мой комментарий, а где мой телефон должен быть в вашем кармане? Он говорит, ты мне здесь еще поговори. Всячески угрожали мне влепить э, 318 статья Уголовного кодекса и так далее. Всю меня одежду разорвали, вот я сейчас покажу, что произошло. Вот, ну, вот новый пинжак был, ну, суть не в этом. Вот что от пинжака осталось. Вот джинсы порвали, здесь кое-как ремень слепил, чтобы штаны не спали. Вот, в общем, так. Есть кровоподтеки на спине. Главная цель – это недопущение, да, вот правого сектора на нашу землю крымскую. И вот они с дубинами, с оружием даже. А вы как организуете? Нет, мы пошли законным путем правовым. Мы, значит, с милицией совместно, один милиционер, четыре дружинника, да, и таких патрулей несколько по городу, и мы круглые сутки, значит, да, э, ездим на автомобилях и, э, пи- э, значит, ходим, да, и патрулируем, чтобы не было... Я знаю, вы даже свой автомобиль отдали в, в эти Да. дружины. Знали то, что за наше, скажем так, за нами стоит Россия, большое государство, которое не даст в обиду русских, потому что русские не имеют права, значит, бросать русских. И сейчас Россия показала то, что мы едины. Вы поймите э, правильно, крымчан, нам идти уже дальше некуда. Дальше Крыма это море. Нам надо спасаться от той э, вакханалии и вандализма, который засел в Киеве. Цель, которую мы перед собой ставили, это обеспечение порядка, да, чтобы те события, которые мы на- видели в Киеве, что творят эти э, сатанисты, да, э, бьют, убивают, чтобы, э, э, скажем так, эти события не перекинулись на, Киев, на Крым, да. Sudaq regionında Şelen özeni yalılarından çıqtı. Raatlıq künleri şiddetli yağanaqlar neticesinde suv seviyesi bayağı köterildi. Suv em yollarnı, em de tarlalarnı qapladı. Bunı tasdıqlağan videolarnı insanlar internet saifelerinde yerleştireler. Bazı yerlerde suv yollarnı yuvıp ketti. Bazı yollarda ise suv seviyesi köterilgeni sebebinden tıqanıqlıqlar peyda oldı. Arabalar suvda yaldamağa mecbur ediler. Canköy rayonında 36 ev ve arabanı suv bastı, azbarnı suv bastı. Yağmur ve yağanaqlar neticesinde suv seviyesi em Canköy şeeri, em de Canköy rayonınıñ Maslovo, Kondratyevo ve Mironovka köylerinde köterildi. İşğalci akimiyeti yağanaqlar aqibetlerinen küreşmek içün operativ ştab teşkil etti. Yüzden ziyade insan ve 40-qa yaqın tehnika işke celp etildi. Yarımadada üçünci kün yağanaq, burçaq ve şiddetli yeller üküm sürmekte. Qırım gidrometeomerkezi bildirgenine köre, yarın da yağanaqlar olması tahmin etile. До двух, где-то минут за 15 до двух начался дождь. Потом минут 10 третьего начался ливень. Мы стали звонить, стали беспокоиться, думали, сейчас уже будет затапливать. Вот, приняли наш звонок, обещали, значит, с 8. Приехали в девятом часу, поставили насос, потом позвонили им откуда-то руководители переставить насос в следующий дом, то есть э, по переулку Продольный 7. Там была в доме вода уже больше, чем у нас. Вот. После того, как у них выкачали, вот час назад к нам пришли уже. Выкачивают, уже сантиметров 10 упало. Было больше. Kiyevde arbiy agressiya ve cenk qurbanlarını dua ile añdılar. Milletler dostluğı arkası, yani Arka drujbı narodov tübünde Suriye, Filistin, Ukraina ve qırımtatar halqınıñ vekilleri toplaştı. Duağa Ukraina musulmanları qorantalarınen keldi. Böyle etip olar bu problemağa cemaatçılıqnıñ diqqatını celp etmege tırıştılar. Teşkilâtçılar bildirgenine köre, er yıl dünyada yüzlernen qabaatsız balalar elâk ola. Eki yıldan berli Ukraina şarqında da biñlernen balalar zarar körip qıynalalar. В День защиты детей хотелось бы вспоминать детей по всему миру, помолиться, читать дуа за них и просим у Всевышнего, чтобы мир и согласие царились на всей земле. И, конечно же, прежде всего, чтобы мир и процветание было на Украине, и чтобы наши мусульмане в Крыму и повсюду жили в мире и спокойствии. Поэтому мы считаем как долг перед ним, перед детьми, читать молитву и дуа за, за них. И дай Аллах, чтобы наши дуа были приняты, и мы на двери благословенного месяца Рамадан. Наша молитва і наше нагадування для дорослих, в першу чергу для дорослих, що через їхні гріхи та помилки страждають невинні маленькі люди, що не можуть захистити самі себе. Вони гинуть, вони залишаються без батьків, без своїх домів. І ця проблема вона мусить торкатися кожного відповідального дорослого. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim. Aqşamki Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Daima ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.